Wel, gawn ni droi at Salm 105 am ein galwad i addoli heno. Diolchwch i'r arglwydd, galwch ar ei enw, gnewch yn hysbys ei weithredoedd ymysg y bobloedd, canwch iddo, moliannwch ef, dywedwch am ei holl ryfeddodau. Gorfoleddwch yn ei enw sanctaidd, llawenhaid calon y rhai sy'n ceisio'r arglwydd. Ceisiwch yr arglwydd a'i nerth, ceisiwch ei wyneb bob amser. Cofiwch y rhyfeddodau a wnaeth, ei wirthiau a'r barnedigaethau a gyhoeddodd, chwi ddisgynyddion Abram, ei was, disgynyddion Jacob, ei etholedig. Wel, gawn ni ymateb nawr te, a moliannu'r arglwydd gyda'r emyn cynta heno, benaid bendithia yr arglwydd. Wel, mae'n darlleniad ni heno yn dod o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, pennod 12 ac adnod 12 amlaen i bennod 13. So, 1 Corinthiaid 12:12. Oherwydd fel y mae'r corff yn un a chanddo lawer o aelodau, a rheini oll ei bod yn llawer yn un corff, fel hyn y mae Crist hefyd. Oherwydd mewn un ysbryd, y cawsom i gyd ein bedyddio i un corff, boed yn Iddewon neu yn Roegiaid, yn gaethweision neu yn rhyddion, a rhoddwyd i bawb ohonom un ysbryd i'w yfed, oherwydd nid un aelod yw'r corff, ond llawer. Os dywed y troed, gan nad wyf yn llaw, nid wyf yn rhan o'r corff, nid yw am hynny heb fod yn rhan o'r corff. Ac os dywed y glist, gan nad wyf yn llygad, nid wyf yn rhan o'r corff, nid yw am hynny heb fod yn rhan o'r corff. Petai'r holl gorff yn llygad, lle byddai'r cliw. Petai'r cwbl yn gliw, lle byddai'r arogli. Ond fel y mae,
Gosododd Duw yr aelodau bob un ohonynt yn y corff fel y gwelodd ef yn dda. Pe faint I gyd yn un aelod lle bydde'r corff. Ond fel y mae, llawer yw'r aelodau, ond un yw'r corff. Ni all y llygad ddweud wrth y llaw, nid oes arnaf dy angen di. Na'r pen chwaith wrth y traed, nid oes arnaf eich angen chi. I'r gwrthwyneb yn hollol, y mae'r aelodau hynny o'r corff sy'n ymddangos yn wanaf yn angenrheidiol. A rhai sydd leiaf eu parch yn ein tîb ni, yr ydym yn amgylchynu rheini a pharch neilltuol. Ac y mae'n aelodau anweddaidd yn cael gweddisder neilltuol. Ond nid oes ar ein aelodau gweddus angen hynny. Gosododd Duw y corff wrth ei gilydd gan roi parchusrwydd neilltuol i'r aelod oedd heb ddim parch, rhag bod ymraniad yn y corff, ac mwyn i'r holl aelodau gymryd yr un gofal dros ei gilydd. Os bydd un aelod yn dioddef, y mae pob aelod yn cyd-dioddef. Neu os bydd un aelod yn cael ei anrhydeddu, y mae pob aelod yn cyd-lawenhau. Yn nawr, chi yw corff Crist, ac y mae bob un ohonoch ei le fel aelod, ymhlith yr rhain y mae Duw wedi gosod yn yr eglwys yn gyntaf apostolion, yn ail broffwydi, yn drydydd athrawon, yna cyflawni gwirthiau, yna doniau a chai, cynorthwyo, cyfarwyddo, llefaru a thyfodau. A yw pawb yn apostol? A yw pawb yn broffwyd? A yw pawb yn athro? A yw pawb yn cyflawni gwirthiau? A oes gan bawb ddoniau a chai? A yw pawb yn llefaru a thyfodau? A yw pawb yn dehongli? Ond rhowch eich bryd ar y doniau gorau. Ac yr wyf am ddangos I chi ffordd ragorach fyth. Os llefaraf a thyfodau mae drolion neu dynion ac ynghylion, a heb fod gennyf gariad, efydd swnllid ydwyf, neu symbol a flafar. Ac os oes gennyf ddawn proffwydo, ac os wyf yn gwybod y dirgelion I gyd, a phob gwybodaeth, ac os oes gennyf gymaint o ffydd nes gallu symud mynyddoedd, a heb fod gennyf gariad, nid wyf ddim. Ac os rof y holl feddiannau I borthi eraill, ac os rof yng nghorff yn aberth, a hynny mwyn ymffrostio, a heb fod gennyf gariad, ni yw na hyn ddim lles I mi. Mae cariad yn amyneddgar, a mae cariad yn gymwyn asgar, nid yw cariad yn cenfigeni, nid yw'n ymffrostio, nid yw'n ymchwyddo, nid yw'n gwneud dim sy'n anweddus, nid yw'n ceisio I ddibenion ei hun, nid yw'n gwylltio, nid yw'n cadw cyfrif o gam, nid yw'n cael llawenydd mewn anghyfiawnder, ond y mae'n cyd-lawenhau ar gwirionedd. Y mae'n goddef i'r eithaf, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, yn dal ati i'r eithaf. Nid yw cariad yn darfod byth, ond proffwydoliaethau, fe diddymir hwy, a thafodau bydd taw arnynt hwy, a gwybodaeth fe diddymir hithau. Oherwydd anghyflawn yw ein gwybod ni, ac anghyflawn ein proffwydo ni. Ond pan ddaw'r hyn sy'n gyflawn, fe ddiddymir yr hyn sy'n anghyflawn. Pan oeddwn yn blentyn, fel plentyn yr oeddwn yn llefaru, fel plentyn yr oeddwn yn meddwl, fel plentyn yr oeddwn yn resymu. Ond wedi dod yn ddyn, roedd wedi rhoi heibio pethau'r plentyn. Yn awr, gweld mewn drych yr ydym, a hynny'n aneglir. Ond yna, cawn weld wyneb yn wyneb. Yn awr, anghyflawn yw fy ngwybod, ond yna caf adnabod fel y cefais innau fy adnabod. Mewn gair, y mae ffydd, gobaith, cariad, y tri hyn yn aros, a'r mwyaf o'r rhain yw cariad. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr te at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni gydweddio, gawn ni geisio wyneb yr arglwydd mewn gweddi.
Diolch Arglwydd am y cyfle eto i ddod at ein gilydd yn enw Iesu Grist ac am gael dod i daddoli di o Arglwydd a geisio di a troi at ti nawr mewn gweddi at orsedd y nef. Diolch bod ni'n dod heddi ar ddydd yr Arglwydd ar y saboth Cristnogol. Diolch Arglwydd bod ni'n dod i ddathlu bod Iesu Grist yn fyw, bod e'n gwaredwr ni yn fyw, bod e wedi gorffen y gwaith o dalu dyled pechod ac o ddioddef cosb ein pechodau, a'i fod e wedi atgyfodi yn fuddugoliaethus. I ni diolch bod gyda ni Arglwydd byw fuddugoliaethus sydd wedi ennill y frwydr fawr yn erbyn Satan a phechod, marwolaeth ac uffern. Ac i ni'n diolch bod Iesu yn fuddugol a'i bobl gaeth fyw yn fwy na choncwerwyr trwy gariad mab Duw. Ac o Arglwydd felly i ni'n dod nawr i ddiolch, i ni'n dod i lawenhau yno ti, i ni'n dod i daddoli di Arglwydd, oherwydd mae ti sydd Dduw. I ni eisiau ymdewelu ac i ni eisiau cofio hynny Arglwydd i ddechrau. Pwy i ti a beth i ni, ble i ni'n dod o Arglwydd. A ti sydd Dduw, ti yw'r Duw gogoneddus, tragwyddol, glân a sanctaidd, holl wybodol, holl bresennol, holl gyfoethog, ac eto trigarog a graslon. Ac o Arglwydd i ni yn plygu i gydnabod mai ti sydd Dduw. Ti yw ein crewr, ti yw ein cynhaliwr, ti yw ein ceidwad. Ni sy'n gwbl ddibynnol arna ti ym mhob ffordd Arglwydd. A priodol iawn i ni, dyna'r unig beth sy'n weddus i ni yw plygu o dy flaen di. A daddoli di, a dyfawrhau di Arglwydd, a gogoneddu denw. Ond i ni'n diolch i ti Arglwydd, bod ni'n cael dod ata ti fel ein tad yn y nef, oherwydd bod ni wedi cael gras i gredu yn Iesu Grist. A trwy hynny, i ni wedi cael yr hawl i ddod yn blant i Dduw. O Arglwydd, diolch bod ni'n gallu dweud eto heno, mai ti yw ein Duw ni, a bod ni'n bobl i ti, mai ti yw ein tad ni, a ni'n ein blant i ti, yn yr efengyl ac yn yr Arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn canmol dy enw, ac i ni yn gweddio nawr o Arglwydd sancteiddiau'r dy enw di, fel ti'n dysgu ni weddio Arglwydd, helpa ni ym mhob peth i ogoneddu dy enw di. Helpa ni beidio ceisio cymryd gogoniant i ni'n hunain. Dim ond ti sy'n haeddu y gogoniant, dim ond ti sy'n haeddu y clod yn ein iachawdwriaeth ni, yn ein bywydau ni, gyda'n doniau ni, ti Arglwydd. Ti sy'n haeddu y clod i gyd. Ac o Arglwydd i ni eisiau roi ei ti nawr ac yn ein bywydau hefyd. Ac o Arglwydd i ni'n gweddio wedyn deled dy deyrnas ni. Ac i ni'n gweddio y bydd teyrnas Dduw yn symud ymlaen o Arglwydd. Ac i ni'n diolch am dy deyrnas di. I ni'n diolch bod, bod Satan wedi gosod i deyrnas ei hunan, teyrnas twyll, celwydd, tywyllwch a marwolaeth, bod yna deyrnas arall wedi dod, teyrnas Dduw, teyrnas o goleuni, teyrnas bywyd yn Iesu Grist. Ac o Arglwydd, dyma'r deyrnas sancteiddrwydd a chyfiawnder. Dyma'r deyrnas i ni eisiau gweld yn llwyddo yn ein byd ni nes dyfodiad yr Arglwydd. Ni eisiau ti deyrnasu arno ni Arglwydd, ac ni eisiau ti ledu dy deyrnas i fywydau pobl eraill hefyd, yn ein hardaloedd ni fan hyn, yn ein cydnabod ni, yn y gwaith i ni'n neud o Arglwydd, fel eglwys ac yn ein tystiolaeth bersonol. I ni eisiau i ti, i ennill tir o Arglwydd, bod rhagor yn dod i blygu glin i ti, yn ddiried yn yr Arglwydd Iesu, ac yn dod i mewn i'th deyrnas. I ni'n gweddio bydd rhagor o bobl yn cael ei geni o'r newydd o Arglwydd. Yn ein dyddiau ni nawr, a bydd yr ysbryd glân yn chwythu trwy ein tir ni fel petai.
ac yn dod â bywyd newydd arglwydd. Yn dy drigaredd ac yn dy ras ac yn ôl dy gynllun di. Ni'n credu mai dyma dy fwriad di. Y bydd rhagor yn dod i deyrnas ddew, i deyrnas dy fab, i deyrnas y goleuni. Ac felly gwneler dy ewyllus o arglwydd, ni'n gweddio am ras i gyflawni dy ewyllus di, beth sy'n amlwg yn y Beibl, beth sy'n amlwg yn y gair, helpa ni i gyflawni dy ewyllus di arglwydd, yn hapus, yn fodlon ac yn ddiolchgar, ac o arglwydd gwneler dy ewyllus wedyn mewn rhagluniaeth. Dy ewyllus di arglwydd sydd yn ddirgel trwy ragluniaeth, trwy beth sy'n digwydd yn ein bywydau ni, nad oes dim reolaeth gyda ni drosto fe. Dy ewyllus di a wneler arglwydd, achos ni'n credu mai ti sydd wrth y lliw. Cyn ni'n diolch am hynny, ac ni'n gweddio gwneler dy ewyllus. Ac o arglwydd, i ni yn gweddio bod hynny ar ddeiar fel yn y nef. I ni'n diolch am ein bara beunyddiol o arglwydd, yn ddiolchgar iawn am dy ffyddlondeb a dy ddaioni ni unwaith eto. Gwna ni'n ddiolchgar. Ni'n gweddio dros rhai sydd yn bryn, ni'n gweddio dros rhai sydd mewn ardaloedd o ryfel, ni'n gweddio, rhai ni'n frodyr ac yn chwiorydd i ni, ni'n gweddio dros rhai sydd yn cael eu herlyd o arglwydd, bendithia nhw, cynnal nhw, ni'n gweddio byddan nhw'n cael angenrheidiau bywyd, ac ni'n gweddio byddan nhw'n cael gras i ddyfal barhau hefyd. Ni'n gweddio dros rhai sy'n cael eu herlyd, fel glywson ni bore yma. Un peth yw i ni i feddwl am hyn, ond meddwl am bobl yn Nigeria neu gwledydd fel yna, pan mae teuluoedd wedi cael eu torri lawr o flaen eu llyged nhw, o rhoi nhw ras arbennig arglwydd i garu gelynion. Llanw nhw a dy gariad di o arglwydd. Llanw nhw a dy ras. Fel bod nhw yn gorchfygu drygioni gyda daioni. Bendithia nhw arglwydd. Ac o arglwydd maddau ni, ein dyledion, fel ni wedi maddau'n dyledwyr arglwydd, o maddau ni, diolch am fyddeiant, diolch am waed y groes, gwaed y fab sydd yn glanhau ni o bob pechod. O, diolch arglwydd. Diolch bod ni ddim yn dibynnu ar ein hymdrechion ni, neu'n daioni ni, neu'n cyfiawnder ni, ond na aberth Iesu Grist, a'r gwaed gwerthfawr. O, diolch am gael bod dan y gwad, a dan arwydd y gwad o arglwydd, yn ddiogel. O arglwydd, paid ag arwain i brofedigaeth, cadw ni rhag temptasiynau di angen, plis arglwydd. Cadw ni ar lwybrau cyfiawnder, cadw ni rhag yr un drwg o arglwydd, gwared ni, i ni'n gweddio. O, nertha ni, yn ein brwydrau bob dydd yn erbyn pechod. Cynnal ni arglwydd, helpa ni wisgo'r arfogaeth ti di roi i ni. Ac o arglwydd felly derbyn ni. O cymer y clod a'r gogoniant, oherwydd eiddo ti yw y deyrnas a'r nerth. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni ddod nawr at yr ail emyn heno. Mae Iesu'n fwy na'i roddion. Mae ef yn fwy na'i ras. Yn fwy na'i holl weithredoedd o fewn ac o'r tu fas.
Wel, mae'n testun ni heno nawr yn dod o lythyr Paul at yr Effesiaid, pennod 4, adnodau 7 i 13. Ond i bob un ohonom rhoddwyd gras, ei ran o rodd Crist. Am hynny mae'r ysgrythur yn dweud, ysgynnodd i'r uchelder gan arwain ei garcharorion yn gaeth, rhoddodd roddion i bobl neu ddynion. Beth yw ystyr esgynnodd? Onid yw'n golygu ei fod wedi disgyn hefyd i barthau isaf y ddeiar? Yr un a ddisgynnodd yw'r un a esgynnodd, hefyd ymhell uwchlawd nefoedd i gyd, i lenwi'r holl greadigaeth. A dyma'i roddion, rhai i fod yn apostolion, rhai yn broffwydi, rhai yn efengylwyr, rhai yn fugeiliaid ac yn athrawon, i gymhwyso'r saint i waith gweinidogaeth i adeiladu corff Crist. Felly y cyrraeddwn oll, hyd at yr undod a berthyn i'r ffydd ac i adnabyddiaeth o fab Duw. Y nod yw dynoliaeth lawn dwf, a'r mesur yw'r aeddfedrwydd sy'n perthyn i gyflawnder Crist. Wel, ein thema ni ar nos Sul nawr yw yr ysbryd glân. Ni wedi edrych ar nifer o agweddau o berson yr ysbryd glân a gwaith yr ysbryd glân. A heno ein thema ni yw doniau yr ysbryd glân, rhoddion, doniau yr ysbryd. Ac i ni'n troi i ddechrau nawr at Effesiaid pennod 4. A falle bod e'n tarwch i'n od pam bod fi'n dewis Effesiaid 4. Achos dwi ddim yn sôn gymaint am y doniau yn y rhestr doniau fel glywson ni yn y darlleniad. Ond dyma'r lle wy'n credu y dylen ni ddechrau. Oherwydd mae y rhan yma'n canolbwyntio gyntaf ar Dduw ac ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'r Beibl nawr yn dweud wrthon ni bod Duw yn adeiladu ei deyrnas yn ôl ei gynllun a'i bwrpas. Dyna beth sydd gyda ni trwy'r Beibl. Mae Duw yn adeiladu teyrnas, mae'n adeiladu creadigaeth newydd, mae'n adeiladu dynoliaeth newydd ar gyfer nef newydd a deiar newydd. Lle fi ddim drygioni, dim pechod, na effeithiau pechod yn bod, dim ond gwir gyfiawnder a heddwch yn teyrnasu. Ac mae'n gwneud hyn yn y byd nawr, yn hanes y byd, yn wyneb teyrnas arall wrth gwrs, yn wyneb gwrthryfel Satan, a'i deyrnas ef, teyrnas tywyllwch, mae'n cael ei alw. A wy'n credu, jyst i aros am eiliad, dyma beth yw sgôp y Beibl, dyma beth yw darlun mawr y Beibl, a mae'n gysur mawr i ni. Dyle fod yn gysur mawr i ni, mae dyma'r neges fawr. Mae Duw ar waith. Mae Duw ar waith yn hanes trwy'r efengyl, trwy ei gynlluniau, trwy ei addewidion, trwy ei fab, i sefydlu teyrnas, i sefydlu dynoliaeth newydd, pobl newydd, ar gyfer nef a deiar newydd perffaith. Mae Duw ar waith yn gwneud hynny. Ac yn yr arglwydd Iesu Grist, i ni'n rhan o'r deyrnas yna. I ni'n rhan o'r cynllun yna. I ni'n rhan o'r ddynoliaeth newydd. A mae hwnna, mae'n bwysig weithiau bod ni'n cymryd cam bach yn ôl a gweld y pictiwr mawr. Odyn, mae gyda ni frwydrau bob dydd, mae gyda ni dreialon bob dydd, mae gyda ni demtasiynau, mae gyda ni anawsterau. Ond jyst i gymryd cam bach yn ôl a gweld y pictiwr mawr, i ni'n rhan o'r ddynoliaeth newydd. I ni'n rhan o gynllun mawr Duw. A mae hwnna'n fendigedig. Mae gyda ni obaith byw. I ni'n blant y gobaith yn yr arglwydd Iesu Grist. A Duw sy'n mynd i ennill. Duw sy'n fuddigon. Trwy ei fab yr arglwydd Iesu. A mae'n dweud hyn, mae'n addo hyn i ni, a bydd e'n drech na drygioni. Bydd e'n drech na theyrnas y drygioni.
So mae'n dod reit ar ddechrau'r Beibl, Genesis, dyma'r adnod gynta nawr te, Genesis 3, yn yr ardd. A Duw yn gweud o'r dechrau, gosoda felyniaeth hefyd, rhyngo ti y sarf, Satan, a'r wraig, a rhwng dy had i a'i had hithau. A mae'r gair had yn gallu bod yn unigol a lluosog. A chi'n meddwl am had nawr, chi'n meddwl am lot, seed yn Saesneg, ond mae seed yn gallu bod yn un neu'n lot. Bydd ef wedyn ni, so mae un had arbennig sy'n yma. Bydd ef yn sigo dy ben di, a thithau yn y sigo ei sawdl ef. So mae yna frwydr yn mynd i fod, ond mae had y wraig yn mynd i ennill, a mae'n mynd i sathru pen Satan i lawr. So mae'r darlun, mae'r sleid nesaf yn dangos y darlun, y trad yn sathru ar y neidr, yn sathru ar y sarf. Dwi'n darlun yw ond mae'n darlun gwych, mae'n darlun hyfryd i ni, bod Satan yn mynd i gael ei wasgu fel yna. Sathru. A bydd holl elynion yr arglwydd yn cael ei sathru dan draed. Felly, mi ddath y Meseia, fel oedd Duw wedi dweud. Mae wedi byw yn gyfiawn fel dyn. Mae wedi marw ar y groes dros ei bobl, yn iawn dros ein pechodau ni. Mae wedi atgyfodi, mae wedi esgyn i'r nef, ac mae wedi anfon yr ysbryd glân. Mae e'n fuddigol, mae e'n frenin, ar bawb, a phopeth, yn y nef, ar ddeheulaw Duw. Mae'n bwysig bod ni'n cofio'r pethau yma, i ni'n eiddo i'r brenin buddigoliaethus. Fe yw ein capten ni. Fe sy'n ar y brig, fe sy'n ar y top. Fe sy'n lliwio hanes heddi. Rydych chi'n clywed y news sy'n mor ddiflas. Fe sy'n wrth y lliw, cofiwch. A fe sy'n mynd i orchlygu. Fe sy'n mynd i fod yn ben. Yr un sy'n sathru pen y sarf. Ac o ganlyniad yw fuddigoliaeth mae e'n ben ar y ddynoliaeth newydd wrth gwrs. Fe yw'r adda diwetha. Ac mae wedi ennill buddigoliaeth ac mae wedi cael ysbail. Ac ni'n cael ein cyflwyno i'r darlun yma. Darlun yw o'r hen fywyd, dim yn bywyd ni heddi, bywyd brwydro ar rhyfeloedd wrth gwrs. Pan oedd y brenin buddigol a'r fyddin yn concro rhywun arall, ond nhw'n cymryd ysbail, spoils. So nhw'n cymryd dillad, air, arian, ond nhw'n cymryd pobl i fod yn gaethweision, ond nhw'n cymryd yr ysbail. Ac nawr oedd yr ysbail yna'n dod i deyrnas y brenin yma, oedd wedi ennill, chi'n gweld? Mae'n ddarlun hyfryd iawn. Achos mae Iesu Grist wedi ennill, a mae wedi casglu spoils. Mae wedi casglu ysbail wrth ennill. Ac ni'n cael dyfyniad o Salm 68 ac adnod 18. Aethos di fyny'r uchelder gyda cheithion ar dy ôl, a derbyniais dan rhegion gan bobl, hyd yn oed gwrthryfelwyr mwyn i'r arglwydd Dduw drigo yno. Dyw'r dyfyniad gan yr apostol Paul ddim yn union, dyw ddim yn dewis direct quotation, ond mae'n addasu fe tyma bach. Duw sy'n cael y fuddigoliaeth yn y salmau, a mae'r apostol Paul yn dangos bod Duw yn cael y fuddigoliaeth trwy Iesu Grist. Ac felly mae'n addasu'r adnod dan arweiniad yr ysbryd glân i gyfeirio at yr arglwydd Iesu. A mae'n dweud esgynnodd i'r uchelder gan arwain ei garcharorion yn gaeth, rhoddodd roddion. Nid derbyniodd, rhoddodd roddion. A mae rai pobl yn ei peth mawr o hyn. Mae yna wahaniaeth fyna. Pam y gwahaniaeth yma? Yn y salm, mae e'n derbyn anrhegion. Yn yr Effesiaid, mae'n rhoi anrhegion. Wel, mae'r ddau yr un peth. Mae derbyn yr anrhegion ysbail mwyn i rhannu nhw. Yr un peth yw e. A gyda llaw, mae'r gair Hebraeg yn gallu golygu hynny. Derbyn mwyn pasio mlaen. Derbyn yn yr ystyr hynny.
Ac dyna sydd yma wrth gwrs. Ac i ni'n gweld rhywbeth tebyg nawr te yn yr adnod nesaf sy'n dod lan Actau 2:33. Felly, wedi iddo gael ei ddyrchafu i ddeheulaw Duw, Iesu Grist, a derbyn gan y tad, yr addewid am yr Ysbryd Glân, fe dywalltodd y peth hwn yr ydych chi yn ei weld a'i glywed. Chi'n gweld e? Mae'r derbyn a'r rhoi. Yn yr arglwydd Iesu, mae wedi esgyn i'r nef, mae wedi derbyn yr addewid o'r Ysbryd Glân, a bydde fe yn cael rhoi tywallt yr Ysbryd Glân a'i roddion i gyd ar ei bobl. A dyna beth mae wedi gwneud. Dwi'n wedi derbyn nhw iddo fe ei hunan, derbyn nhw i'w roi nhw. A mae hwnna'n hyfryd. Mae yn un sydd yn rhoi. Ac yn rhoi, ac yn rhoi, ac yn rhoi. Ac mae wedi rhoi ei ysbryd ar ddydd y Pentecost, ac mae'n rhoi o hyd, mae'n rhoi ei fendithion yn yr Efengyl. Mae'n rhoi ei ras, a mae wedi rhoi rhoddion, mae wedi rhoi anrhegion, mae wedi rhoi doniau. Yr un peth yw dawn a rhodd, wrth gwrs, yn Saesneg, gift. Gift. Wel, rhodd yw e. A mae rai pobl yn anghofio hynny. O, na ddawn sydd gyda'r person yna. Iawn, dawn oedd e. Rwy'n sydd wedi rhoi iddo fe. Rhodd yw e yn y pen draw, ynddo fe. Beth i ni'n neud ag mae'n beth arall wrth gwrs. A felly, wrth i ni ddarllen yr Effesiaid nawr te, ni'n cael y darlun yma, mae'n hyfryd, Iesu Grist wedi ennill y fuddugoliaeth, wedi esgyn, ar ôl dod lawr, wedi mynd nôl lan, wedi cael yr addewid, wedi derbyn addewid y tad, ac wedi rhoi yr Ysbryd Glân, ac wedi rhoi rhoddion. A pan i ni'n darllen yn y Testament Newydd, sa'n bos chi wedi sylwi, pan mae rhestrau, newn ni edrych ar rhai nawr, o rhoddion a doniau yr Ysbryd Glân gan yr arglwydd Iesu, mae'n cynnwys pobl a mae'n cynnwys doniau. A maen nhw'n cymysgu trwy gilydd. Chi wedi sylwi hynny? Mae'n bwysig i ni gofio hynny. Nawr, yn Effesiaid, pobl yw nhw, swyddi ydyn nhw. I ni wedi darllen rhai yn apostolion, rhai yn broffwydi, rhai yn efengylwyr, rhai yn fugeiliaid ac yn athrawon. Pobl, swyddi. Felly, mae'r arglwydd yn rhoi i'w eglwys ac wedi rhoi i'w eglwys rhoddion. Mae wedi rhoi pobl a mae wedi cynysgeiddi pobl i wneud gwaith arbennig yn yr eglwys. Y rhai cyntaf i osod sylfaen gadarn, ac wedyn ni ar ôl hynny hefyd. Ac wrth gwrs, gallwn ni feddwl am ein hunain. Pan ni'n dod at Iesu Grist, pan ni'n dod i eglwys Iesu Grist, i ni'n rodd hefyd, felly. I ni'n rhoddion i'n gilydd yn eglwys Iesu Grist. Beth bynnag o ran swydd, neu yn rhan, yn gwaith ac yn y blaen, i ni'n rhoddion i'n gilydd. A mae'n hawdd anghofio hynny hefyd yn diwedd. Felly, i ni symud mlaen nawr te, i feddwl am y bobl a'r doniau. Newn ni fe gyda'i gilydd fel yna. Os gofynnwch chi bobl faint o ddoniau sydd, bydd rhai yn gweud 20, falle, bydd rhai yn gweud 22, bydd rhai yn gweud chydig llai. A dyna'r peth, mae'n anodd y gweud y gwir. 22 falle dwi wedi cyfri, ond falle mae dim ond sampl sydd gyda ni. Ac o ran rhai o'r doniau cyffredin ymarferol, a gallen ni galle'r yswythu dy restru mwy. Ond mae gyda chi y syniad yn glir yn y Testament Newydd. Felly, i ni'n gweld nawr te bod yr arglwydd wedi anfon pobl i ddechrau i osod sylfaen lawr. Achos mae'n gweud hynny wrtho ni. Pennod 2, dwi ddim wedi rhoi hwn lawr, mae'n newydd ddod i fi. Pennod 2 o'r Effesiaid, ac adnod 20, na i ddarllen yn araf i chi, yr ydych wedi eich adeiladu ar sylfaen yr apostolion a'r proffwydi, a'r congl fain
yw Crist Iesu ei hunan. Felly mae'r arglwydd wedi dechrau, wrth gwrs Iesu Grist yw y sylfaen, ni'n cymryd hwnna, ond wedyn ni o ran pobl yr eglwys, y sylfaen, y cerrig cyntaf i gael ei gosod i lawr oedd yr apostolion, y proffwydi, wedyn mae gyda ni'r efengylwyr a'r bugeiliaid a'r athrawon. Dwi'n meddwl, os na sleid nawr o ran y fe, mae gyda ni 2 sleid sydd yn rhestru rhai o'r swyddi a'r doniau. Okay? So dyma Effesiaid a Corinthiaid o'r darlleniad gawson ni heno. Dyma rhai, bydd na sleid arall nes ymlaen gyda rhagor. Okay? A mi welwch chi bod rhai doniau yn y rhestrau eraill hefyd. Mae yna overlap o ran y rhestrau. Felly Effesiaid ar y chwith fanna, apostolion, proffwydi, efengylwyr, bugeiliaid ac athrawon. Newn ni ddechrau gyda'r apostolion te. Llygad dystion, wrth gwrs, i'r arglwydd Iesu. Wedi gweld eu llyged nhw eu hunan o goniant yr arglwydd. Mae hwnna yn ddechrau. Gallwch chi ddim cael apostol arall yn yr ystyr hynny. Oedd yn llygad dystion i'r arglwydd. Oedd wedi cyfarfod a bod gyda fe a'i gwrdd â fe wyneb yn wyneb. Yr apostol Paul hefyd, wrth gwrs, ar y ffordd i Damascus. Maen nhw wedi cael galwad uniongyrchol gan yr arglwydd, direct, uniongyrchol, ac wedi ei gwisgo a phob dawn. Mae lle i gredu bod pob un o'r doniau gan yr apostolion. Mae'r apostol Paul, pan mae'n trafod y dawn o lefaru mewn trafodau, yw'n diolch bod fi'n llefaru fwy nag un ohonoch chi. A doedd e ddim yna yn Pentecost, ond wedi derbyn doniau yma gan yr arglwydd ar gyfer ei waith ef. Ac yn cynnwys, wrth gwrs, y goruwch naturiol. Wedyn mae gyda chi proffwydi, ac mae'r elfen o rhagddweud yn ran ohono fe, ond yn arbennig datgan meddwl Duw. Datgan gair Duw trwy ddatguddiad uniongyrchol. Dyna pwy yw'r proffwydi yn y Beibl. Mae Duw yn siarad â nhw, ac mae nhw yn cyflwyno gair Duw. Ac mae hwnna'n dod yn ysgrythyr wedyn ni. Ac mae hynny'n bwysig gyda yr apostolion, oedden nhw yn proffwydi hefyd, wrth gwrs, ac dyna sut mae gyda ni y Testament Newydd. Oedd ei gair nhw'n dod yn uniongyrchol. Mae'r gair Duw yn dod i ni yn an-uniongyrchol. Mae'n dod trwy'r ysgrythyr. Ond iddyn nhw, direct communication oedd e, yn uniongyrchol. Ac wedyn ni, wedi colli'n lle yma, ac mae'r un peth y wir yn yr Hen Testament hefyd, wrth gwrs, oedd gair yr arglwydd yn dod, a mae'n cael ei gyhoeddi. Ac mae gyda ni hwnna lawr yn ysgrythyr yr Hen Testament. Yr efengylwyr, wel, rhai fel y rhai gafodd ei anfon gan yr arglwydd, yr apostolion, a chi'n cofio pan oedd yr arglwydd ar y ddaear, yn ei weinidogaeth, nath ei anfon y 12, nath ei anfon 70 neu 72, dibynnu pa manusgript chi'n darllen, i fynd i gyhoeddi'r efengyl ac i fynd i gyflawni arwyddion hefyd o ddyfodiad y deyrnas. Chi'n cofio? Ac wedyn mae styniad o hwnna yn y comisiwn mawr, wrth gwrs, pan mae'r 12 yn cael ei hanfon, ac mae'n eitha posib bod y 500 yn bresennol hefyd, wrth gwrs, yn cael ei hanfon i fynd ar efengyl. Ac yn dangos nerth yr efengyl gydag arwyddion i gadarnhau y gwirionedd y neges. Ac wedyn ni, bugeiliaid ac athrawon, gweinidogion yr eglwysi. Ar hyd yr amser, nid dim ond ar y dechrau, ond ar hyd yr amser, bugeiliaid ac athrawon. Wrth gwrs, mae yna elfen barhaol o'r gwaith o efengylu. Mae'r comisiwn dal gyda ni i fynd.
bod ni ddim wedi cael ein hanfon yn uniongyrchol, ond trwy'r gair, i ni'n cael ein hanfon wedyn ni, hefyd i wneud disgyblion o'r cenhedloedd. Nawr, dyma y sylfaen fel petai, sail yr apostolion a'r proffwydi. Mae sleid yn dod, dwi'n credu, na fe. So na'r cerrig cyntaf, cerrig mawr fel petai, i osod sylfaen. Nawr, wy'n gwybod, falle bod chi'n gwybod, mae unrhyw bryd chi'n trafod pwnc doniau yr ysbryd glân, mae'n gallu creu tensiwn, mae'n gallu creu dadl. Ydyn nhw yn parhau heddi, neu ydyn nhw wedi dod i ben pan ddaeth yr ystrythyr. Pa rai sydd yn parhau, pa rai sydd wedi dod ac yn y blaen ac yn y blaen. Beth bynnag i ni'n credu, gallwn ni ddim gwadu, yn y dechrau oedd yna elfen o'r uwch naturiol, once and for all, gyda'r apostolion, gyda rhoi y testament newydd i. Allwch chi ddim ailadrodd hwnna. Gall hwnna ddim digwydd to. Mae'r sylfaen wedi rhoi, mae'r ystrythyr wedi ei gau. Dyn ni ddim yn cael ychwanegu, mae llyfr y datguddiad yn gorffen, dyn ni ddim yn cael ychwanegu, na tynnu oddi wrtho fe. Allwch chi ddim ailadrodd hwnna, allwch chi'n gosod y sylfaen yna eto. Ac wrth gwrs, oedd llawer o'r doniau wedyn ni, yn o'r uwch naturiol ac yn uniongyrchol. Chi'n gweld, direct, ar y dechrau nawr, ond i ni yn fwy anuniongyrchol, indirect, trwy air Duw. Trwy air Duw. Bod elfennau o efengylu yn cario ymlaen, a mae doniau eraill yn dod i mewn nes ymlaen, ond dim fel yn y dechrau. Dim y dwyster, dim yr elfen o'r uwch naturiol fel oedd bryd hynny ar y dechrau. Ac wedyn ni, mae gyda ni rhestr arall. Ac am y rhestr nesaf, dwi am fynd i rhan gyntaf 1 Corinthiaid 12, a rhestr ar y chwith. Yna, mae 9 o ddoniau yn cael eu rhestru fel yna, ac achos hynny ni'n mynd yn gyflym iawn, dim yn taru lot o sylw yn unigol, ond yn mynd trwyddyn nhw. Doethineb yw'r cyntaf, meddai sgil ysbrydol arbennig o ymdrin ar efengyl, o amddiffyn ar efengyl, yn arbennig yn wyneb erledigaeth. A dyma chi adnod sy'n cyfeirio at y math yma o ddoethineb yn Luc 21, fe rodda fi chi hiodledd a doethineb, medda'r arglwydd, wrth anfon ei bobl, wrth sôn amdanyn nhw mynd i'r byd, na all eich holl wrthwynebwyr a'i wrth sefyll, na'i wrth ddweud. Nawr eto, o doethineb arbennig ar y dechrau, mae Pedr yn gweud bod y Duw wedi rhoi doethineb i Paul i ysgrifennu yr ystrythyr. Wel, dyw hwnna ddim gyda ni nawr, ond mae'n elfen o'r doethineb gallwn ni gael i amddiffyn yr efengyl. Ac i sefyll, yr arglwydd wedi addo fe i ni, i allu wrth sefyll ymosodiadau ac erledigaeth, mae'n addo y math yna o ddoethineb i ni. A'r nesaf yw gwybodaeth, mewnwelediad, insight, allech chi ddweud, i ddirgelion yr efengyl. Gwybodaeth. Hynny yw, i ni gyd i fod i dyfu mewn gwybodaeth ac adnabyddiaeth o'r arglwydd, ond mae hon yn ddawn sy'n cael ei nodi'n arbennig. Felly mae'n rhywbeth mwy. Insight arbennig i ddirgelion yr efengyl mwyn dysgu a cyfarwyddo pobl eraill. A na i roi un esiampl o adnod i chi, na fe, Effesiau 3, yr apostol Paul yn dweud, yr wyf eisoes wedi ysgrifennu'n fyr am hyn, ac o'i ddarllen, gallwch ddeall fy nirnadaeth o ddirgelwch Crist. Mi gafodd yr apostol Paul wybodaeth arbennig i agor i ni ddirgelion. A maen nhw yn y Testament Newydd. A mi welwn ni nhw yn ei gyfeirio at un neu ddau nes ymlaen.
Wedyn, ffydd. Unwaith eto, mae rhaid bod yn arbennig i fod yn ddawn i ni gyd. Mae ffydd yn hanfodol i ddod at Dduw. Mae ffydd yn yr arglwydd Iesu'n hanfodol i gael bywyd. Ond mae yna ddawn ffydd fan hyn, ryw hyder, ryw eofndra arbennig a sicrwydd meddwl arbennig yn yr arglwydd. Dawn werthfawr iawn i gyflwyno'r Efengyl ac i galwnogi pobl yr arglwydd. A falle, allwn ni feddwl am adnod fel hon yn Thessaloniaid, oherwydd nid ar air yn unig y daeth atoch yr Efengyl, yr ydym ni yn ei phregethu o mewn nerth hefyd, gan yr ysbryd glân a chydag argyhoeddiad neu sicrwydd mawr iawn. Oedden nhw wedi cael sicrwydd arbennig wrth gyflwyno yr Efengyl, a mae angen arno ni hefyd, wrth gwrs. Ond mae yna ddawn o sicrwydd ac argyhoeddiad arbennig yn yr Efengyl ac yn yr arglwydd. Ac wedyn, iachau, wrth gwrs, iachau goruwch naturiol, nid trwy fynd at y doctor nawr, arwydd arbennig o deyrnas Dduw, wrth gwrs. Iachad, pobl yn cael eu iachau yn oruwch naturiol. Mae yna enghreifftiau yn yr Efengylau, mae yna enghreifftiau yn yr Hen Testament, mae yna enghreifftiau yn Llyfr yr Actau hefyd, wrth gwrs. Ac wedyn gwirthiau yn arwyddion eto o y deyrnas. Mae yr iachau falle yn arwydd arbennig i'r sawl sy'n credu. Mae un yn gwneud y gwahaniaeth yna, a mae'r gwirthiau yn arwyddion i bawb, ac i'r di-gred hefyd. Bod y gwirthiau wedi cael ei wneud o flaen pobl yn amser Iesu Grist, ac eto dyn nhw ddim wedi credu. Ond oedd yr arwyddion yna iddyn nhw, a'r un peth trwy yr apostolion hefyd. Ac yn y Testament Newydd, mae'r gwirthiau bob amser a'r iachau yn llawforwyn i'r Efengyl. Maen nhw'n cyd-fynd, maen nhw'n gwasanaethu'r Efengyl bob amser. Hynny yw, nid y gwirthiau sydd ben, nid nhw sydd ar y top, yr Efengyl sy'n bwysig, neges yr Efengyl, neges ysbrydol o faddeuant a iachad a bywyd tragwyddol. Ond yn helpu ac yn arwain y ffordd ac yn pwyntio ato fe, mae gwirthiau, arwyddion. Os yw hyn yn wir, yn llythrenol, gyda coesau rhywun, neu bwrw ysbrydion allan, mae'n wir yn yr Efengyl. Mae buddugoliaeth Iesu Grist yn wir felly, a mae'r arwyddion yn pwyntio at yr Efengyl. Ac yn y Testament Newydd, yn y Llyfr yr Actau, dro ar ôl tro, beth sy'n digwydd? Mae rhywbeth yn digwydd, mae iachau y gŵr cloff wrth borth y deml. Ac dwi ddim yn stopo fyna, dyw'r hanes ddim yn stopo fyna. Mae'n gyfle i Pedr i gyflwyno Iesu Grist. Dyma'r Meseia. Mae hwn yn profi yr arglwydd Iesu, a Meseia i chi di wrthod, mae'n fyw, a na chi brawf o flaen eich llyged chi nawr. Chi'n gweld, mae'n pwyntio at, mae'n llawforwyn i neges yr Efengyl. Wedyn mae gwahaniaethu, ni ola ond un, gwahaniaethu ysbrydoedd, dirnadaeth arbennig, gallu gweld y gwahaniaeth rhwng beth sy'n ffug a beth sy'n ddilys. Y genuine a'r ffec, dirnadaeth. Rhywbeth gwerthfawr iawn i eglwys Iesu Grist, i amddiffyn yr eglwys, i amddiffyn y saint. Mae Paul yn gweud, ar ôl i fi fynd, pam ddweud i marw, ac ar ôl i fi adael Ephesus, mi fydd bleiddiaid yn dod, bleiddiaid mileunig. A bydd rhai yn codi o'ch plith chi i strwa'r eglwys, i strwa'r gwaith. Mae eisiau dirnadaeth, i nabod nhw, i nabod ysbrydoedd ffals o ysbrydoedd gwir. Rhywbeth ydyn ni'n sôn amdano os byw ac iach y tro nesaf, os yr arglwydd a'i mynd, mae'n gallu bod gyda'r doniau, wrth gwrs. Mae nhw'n gallu bod yn ffug hefyd. Wedyn ni tafodau, llefaru
a tafodau a dehongli tafodau. Iaith newydd i'r siaradwr fel ddigwyddodd ar ddydd y Pentecost, fel ddigwyddodd yn hi Cornelius hefyd, dawn o'r uwch naturiol yn dod arnyn nhw ac eraill yn gallu dehongli ar ddydd y Pentecost. Doedd y dehongli ddim yn bwysig achos oedden nhw'n siarad ac oedd pobl yn clywed yn eu iaith eu hunain, chi'n cofio, yn iaith i'm ham. Ac ond yn yr eglwysi wedyn ni fel yng Nghorinth, oedd angen cyfieithu, dehongli, ac oedd hynny yn fawn hefyd. Ac oedd hynny'n allweddol fel bod y neges i bawb, nid i rai, oedd e ddim i fod i ddigwydd yn yr eglwys os nag oedd pawb yn gallu deall. Ond nhw fod yn dawel fel arall, os nag oedd pawb, os nag oedd dehongliad a phawb yn deall. Ac wedyn, mae yna rhai eraill yn y rhestre, fel cynorthwyo, cyfarwyddo, gweini, addysgu, cynghori, rhannu ag eraill, arwain, tosturio, gallen ni ddweud mwy cyffredin. Yr gair sy'n cael ei ddefnyddio fel arfer, extraordinary am y rhai cyntaf un, ac wedyn ordinary, beth sydd yn dilyn. Nid bod nhw'n fach ac yn ddinod, ond o gymharu â'r rhai cyntaf, a maen nhw gyd yn bwysig. A jyst un peth i orffen nawr te, so di ni fod i ymateb yn gyntaf i'r neges yma, i'r gwirionedd, mae'r arglwydd yn rhoi ei ysbryd ac yn rhoi rhoddion. P'un bod ni sôn am bobl a doniau hefyd. Maen nhw'n werthfawr iawn. Na'r ymateb cyntaf dyle fod gwerthfawrogiad a diolch. Mae unrhyw rodd, dyle ni ddiolch am unrhyw rodd i ni'n gael yn ein bywyd ni. Wel nawr te, beth am y rhoddion yma gan yr arglwydd Iesu te? Diolch. Diolch. Na'r ymateb cyntaf. Mae danger, achos bod y pwnc yn ddadleuol, yn credu bod yn bosib i ni fethu hwnna, hold on gynta, diolch, gwerthfawrogi, rhoddion yr arglwydd i ni, trwy'r ysbryd glân. Diolch am yr apostolion, diolch am y testament newydd, diolch am yr ysgrythyr sydd gyda ni, i fynegu meddwl Duw a ffordd iachawdwriaeth, a datguddio dirgelion fel i ni'n gallu deall. Diolch! Bydden ni'n gwybod am yr arglwydd, bydden ni'n nabod yr arglwydd Iesu, bydden ni'n nabod Duw. Ond i bai am yr apostolion. Bod nhw wedi cael ei roi a'i donio trwy'r ysbryd glân i roi yn gyntaf i ni yr ysgrythyr, gair Duw. Mor werthfawr. I ni'n pigo fel lan bob dydd, gobeithio, i ni'n ddarllen e. I ni'n gallu byw arno fe, i ni'n gallu drysto fe cant y cant. Wel, diolch, rhodd yw e. Dyma rodd deheulaw Duw, medde'r emyn fach i ni'n gwybod. Dyma Feibl annwyl Iesu, dyma rodd deheulaw Duw. Diolch. Meddyliwch am wybodaeth yr apostol Paul, a doedd llineb yr apostol Paul wedi cael ei roi i gan Dduw. Ac am hynny, mae yna ddirgelion yn cael ei agor mas i ni yn y Testament Newydd. Y dirgelwch yn Effesiaid, mae'n dweud, bod y cenhedloedd a'r Iddewon yn gwbl gyfartal yn Iesu Grist. Mae hwnna'n ddirgelwch. Oedd hwnna'n guddiedig, ond nawr mae wedi dod mewn i'r golau. A pwy sydd wedi dod â fe? Yr apostolion, y Testament Newydd sydd wedi dod â fe, yn glir i ni. Beth bynnag ein cefndir, i ni'n un ac yn gyfartal ac yn gyflawn yn yr arglwydd Iesu Grist. A hwnna'n rhyfeddod. Mae'n ddirgelwch, bydden ni ddim wedi deall hwnna, na i weld e. Ond i bai bod wedi cael ei ddatguddio i ni. Wedyn, mae y Testament Newydd, mae'r epistolau, mae'r arglwydd Iesu yn sôn am gynllun Duw cyn seilio'r byd. Ni'n edrych arno fe ysgol Sul bore yma. Dirgelwch yw e. Dirgelwch na bydden ni byth yn gallu gweld, ond i bai bod Duw wedi dangos rhywbeth i ni ohono fe.
Di ni ddim yn credu yn Iesu Grist ar hap ac yn ddamweiniol. Na, mae yna gynllun tu ôl i bopeth. A mae'n mynd nôl cyn creu y byd. A bydden ni byth di ffindo hwnna mas. A mae'n gymaint o gysur i ni. Achos Duw sydd ar waith, Duw sy'n achub, Duw sy'n cynllunio, ac os mae'n dechrau rhywbeth, mae'n mynd i orffen e. Wedyn ni, mae gyda ni ddirgelwch am y dyfodol. Beth sy'n mynd i ddigwydd ar ddiwedd amser pan fydd Iesu Grist yn dod yn ôl. A mae'r apostol yn datguddio dirgelwch i ni. A chi, 1 Corinthiaid 15, clywch ar wyf y mynegu, dirgelwch i chi. Byddech chi byth yn gwybod hyn, ond i bai bod fi'n dangos e, bod Duw yn dangos e. Nid ydym i gyd i huno, bydd pawb ddim yn marw, bydd rhai yn fyw pan bydd Iesu Grist yn dod yn ôl. Ond fyddwn ni gyd yn cael ein newid, ein trawsffurfio, yn gorfforol. Mewn eiliad, ar drawiad amrant, in the twinkling of an eye, a'r ganiad yr utgorn diwetha. Meddyliwch pa mor gysurlon yw hwnna i ni. I ni'n mynd i gael corff newydd. I ni'n mynd i gael ein gwedd newid, inside out. I fod ar ddelw Iesu Grist. Y fath obaith sydd gyda ni sydd wedi cael ei ddangos i ni. Trwy y wybodaeth, y doethineb, yr apostolion, beth sydd wedi cael ei roi i ni yn y Testament Newydd. Ac mae gymaint ohono fe yn rhoi hyder i ni ac argyhoeddiad a sicrwydd mawr. Ac mae ffydd fel yna yn bwysig iawn. Mae'n ddawn y dylen ni ofyn amdano fe, bod ni'n cael argyhoeddiad mawr, bod ni'n cael sicrwydd mawr yn yr Efengyl ac yn ngwaith yr arglwydd. Mae'n galondid arbennig i godi yn gilydd. Yr hyder yma, unshakable, yn waith Duw ac yn waith yr Efengyl. A beth am yr iachau te, yr iachad yma? Wel, oedd yr iachad tymhorol, oedd pobl yn cael ei iachau, a mae'n gallu digwydd heddi, p'un bod e'n ddawn neu beidio, ond mae'n gallu digwydd, mae'r arglwydd yn gallu iachau, wrth gwrs, mewn ffordd arbennig. Ac mae'n rhyw arwydd yw e, beth? O, mae yna iachad llawn i ddod. Rhyw ddydd, byddwn ni gyd yn iach yn llwyr, trwy'r Efengyl, wrth gwrs. Inside and outside. Mae'n arwydd o fuddugoliaeth Iesu Grist. Iachawodd fy holl afiechyd wrth farw ar y groes. Mae wedi sicrhau iechyd llawn i ni ryw ddwrnod. Mae'n garantid ar ein cyfer ni. Oedd y gwirthiau wedi ni yn arwyddion o deyrnas fuddigol Duw. Mae'r deyrnas wedi dod, mae'r awdurdod yma, mae buddigoliaeth Iesu Grist. Y tafodau wedi ni, wel, trwy lefaru mae'r Efengyl yn mynd ymlaen. Trwy y tafod, trwy lefaru, trwy pregethu. Fel yna mae'r Efengyl, nid trwy gleddyf, nid trwy fyddin, nid trwy lun, nid trwy nerth. Na, trwy lefaru, trwy neges yr Efengyl, mae y teyrnas Dduw yn symud ymlaen. Ac felly, i chi'n gweld, mae'r werthfawr, mae'r adeiladwr, mae'r galonogol, mae'r rhoddion, y swyddi cyntaf a'r doniau amrywiol. Maen nhw yna i ni, y rhai sydd yn parhau, yn gyffredin, maen nhw yna i ni i gynnal ein gilydd. Maen nhw'n cael eu rhoi, sylwch, a mae hwn yn glir, maen nhw'n cael eu rhoi mwyn pawb. Mae'n mor bwysig. Mae'r ddawn, unrhyw ddawn yn cael ei roi, nid mwyn yr unigolyn o gwbl, ond mwyn y corff. A dyna'r darlleniad gawson ni. Mae rhan gyda phob un yn y corff, ac mae'n roedd i'r corff, ac mae'n dod a'i ddoniau i'r corff wedyn ni. Cynnal ein gilydd, cael ein dysgu a'n goleio trwy air Duw, dwi'n beichiau ein gilydd, cydweithio yng ngwaith y deyrnas, bendithio'n gilydd, tosturio wrth ein gilydd. Ac wrth gwrs, y ffordd i ddarganfod ein dawn ni yw gweithredu
yn ôl y cyfle i ni'n cael. Gweithredu yn ôl y cyfle sydd gyda ni yw'r ffordd orau i ffindo mas beth yw ein dawn ni. A bod yn barod i dderbyn, falle bod dim dawn mewn un cyfeiriad gyda ni, ond bod dawn arall gyda ni. Dwi'n anrhefnus. Does dim dawn rhoi trefen gyda fi. Gweitha'r modd, ond dyw e ddim gyda fi. Mi'n goffod derbyn yna. Ond mae doniau i gael, mewn eglwys i gael trefn. Ac wrth gwrs, gyda'n doniau ni, i ni'n gallu cysegru nawr ein doniau naturiol ni hefyd i fod yn doniau ysbrydol. Sut ydych chi'n neud hynny? Sut ydych chi'n dod a'ch doniau? Meddyliwch chi nawr am yr arglwydd Iesu fel brenin, y brenin yn concro'r gelyn ac mae'n dod â pobl nôl a mae'n dod â'r rhoddion nôl. Wel, beth mae di'n neud? Mae di'n cymryd ni nawr o deyrnas y tywyllwch a mae di'n cymryd ni o deyrnas e. A mae di dod â ni a doniau sydd gyda ni trwy ras naturiol. Mae gyda ni ddoniau. Ond beth i ni yn gallu wneud nawr? I ni'n gallu cysegru nhw nawr. I ni'n gallu cysegru nhw i'r arglwydd. Gogoniant Duw nawr, nid yn gogoniant ni, nid i fi, ond mwyn Iesu Grist. Mwyn pobl yr arglwydd, mwyn gwaith yr Efengel. A mae hwnna mor bwysig yn waith yr eglwys. Lles pobl Dduw, lles gwaith yr Efengel. Mae'n ryfeddod yn dyw bod yr arglwydd wedi bod mor hael, wedi rhoi rhoddion i ni, wedi rhoi pobl, wedi rhoi doniau, wedi'n rhoi ni i'n gilydd. Gadewch i ni, felly, i gysegru'n hunain a'n doniau yn gyntaf i'r arglwydd. Y peth gweitha sydd yn digwydd i ni, all ddigwydd i ni yw colli golwg ar yr un sydd wedi rhoi y rhoddion i ni. Colli golwg ar Iesu Grist. Mae pob dawn fel ni'n hunain mwyn ei ogoneddu fe. Ei wasanaethu fe, drwy wasanaethu'n gilydd, drwy wasanaethu gwaith yr Efengel. Falle bod e'n werth i ni wrth orffen, a mae'n rhywbeth i ni wneud nawr ar ôl yr oedfa falle, wrth i'r oedfa ddod i ben. Oes na rhywbeth dwi'n dylanol? Oes na rhywbeth dwi ddim wedi cysegru i'r arglwydd yn llwyr o ran pwy dwi a y doniau sydd gyda ni. Mae angen eu cysegru nhw i'r arglwydd. A'i defnyddio nhw wedyn ni mwyn y corff ac gogoniant i'r arglwydd. Gar i ben bwr goron. Amen. Gawn ni ddod nawr te at yr emyn ola am heno. Iesu ei hunan yw fy mywyd, Iesu'n marw ar y groes. Y trysorau mwyaf feddaf yw I chwerw angau loes.
Diolch Arglwydd am dy air i ni. Diolch am yr Arglwydd Iesu, ein capten buddigol, ein brenin buddigol. Diolch am ei roddion i ni. Diolch am y rodd o'r Ysbryd Glân, y rhodd o fywyd, a'r holl fendithion sy'n dod i ni yn Iesu Grist. Diolch am y swyddi arglwydd gwerthfawr, yr apostolion, y proffwydi, yr efengylwyr. Diolch am yr athrawon a'r bugeiliaid. Arglwydd, diolch bod ti'n ein rhoi ni fel rhoddion i'n gilydd a bod ti'n rhoi doniau. Ac o Arglwydd, i ni'n gofyn i ti'n helpu ni i gysegru ein doniau i ti o Arglwydd, ac i ti ein donio ni fel ti'n gweld yn dda, ond bod y cyfan nid yn ogoniant i ni, ond ogoniant i ti ac yn adeiladaeth i'n gilydd. Arglwydd, helpa ni gadw'n llyged ar Iesu Grist bob amser. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni yn awr a hyd nes y daw. Amen.